Om Ajnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 4, text number 27 and 28. 今日はシュリマッド・バガバタムの第7巻第4章第27節28節ですね。Yada deveshu vedeshu gosho viprushu sadhushu dharme mayecha vidvesha sava ashu vinashyati. Yada, when. 松村さんお願いします。何々するとき Deveshu, unto the demigods. 半身たちに Hanshin tachini. Vedeshu, unto the Vedic scriptures. ベーダ文献に Veda bunken. Goshu, unto the cows. 目牛に Ayushini. Vipreshu, unto the brahmanas. バラモンたちに Brahmano tachini. Sadhushu, unto the saintly persons. 聖人たちに Seijin tachini. Dharme, unto religious principles. 宗教原則に Shuko gensun tokuni. Mai, unto me. 私にすなわち至上人格主神に The Supreme Personality of Godhead. He said that. Okay. Cha, and. そして Shoshte, vidveshaha, envious. 妬み深い Nitami bukai. Saha, such a person. そのような人 Sonayonahito. Vai, indeed. 本当に Antoni, ashu, very soon. 非常に間もなく Jani, mamanaku. Vinashyati is vanquished. 滅びる Korobiru. Translation. When one is envious of the demigods, who represent the Supreme Personality of Godhead of the Vedas, which give all knowledge of the cows, brahmanas, Vaishnavas, and religious principles, and ultimately of me, the Supreme Personality of Godhead, he and his civilization will be vanquished without delay. 27節翻訳です。至上人格主神の代理となる半身とすべての知識を与えるベーダとメウシとバラモンとバイシュナバと宗教原則と究極的に私つまり至上人格主神を妬むようになるとそのものとそのものの文明はすぐにも滅びる。翻訳終わり。 Text number 28. Nivairaya prashantaya swasutaya mahatmane praradhaya yada druhyed danishepi virojitam
Danishepi Virojitam Nivairaya Prashantaya Sasutaya Mahatmane Praradaya Yada Druyed Danishepi Virojitam Nirvairaya Prashantaya Swasutaya Mahatmane Praradhaya Yada Druhed Danishepi Virojitam Nirvairaya Prashantaya Swasutaya Mahatmane Praradhaya Yada Druhed Danishepi Virojitam Nivairaya Prashantaya Swasutaya Mahatmane Praradhaya Yada Druyed Danishepi Virojitam. Vaishnavis? Nivairaya Prashantaya Swasutaya Mahatmane Praradhaya Yada Druyed Danishepi Virojitam. Nivairaya, who is without enemies. Prashantaya, very sober and peaceful. Sasutaya, unto his own son. Mahatmane, who is a great devotee. Prahradaya, Prahlad Maharaj. Yada, when. Nani nani surutoki. To yet will commit violence. Anishe, I shall kill. Api, although. Vara ujitam, blessed by the boons of Lord Brahma. Translation: when Hiranyakashipu teases the great devotee Prahlad, his own son, who is peaceful and sober, and who has no enemy, I shall kill Hiranyakashipu immediately, despite the benedictions of Brahma.
ブラフマーの祝福を受けたものであっても、私はすぐにもヒラニヤカシプを殺すであろう。 Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Srila Prabhupada ki. Of all sinful activities, an offense to a pure devotee or Vaishnava is the most severe. An offense at the lotus feet of a Vaishnava is so disastrous that Sri Chaitanya Mahaprabhu has compared it to a mad elephant that enters a garden and causes great havoc by uprooting many plants and trees. If one is an offender at the lotus feet of a Brahmana or Vaishnava, his offenses uproot all his auspicious activities. One should therefore very carefully guard against committing Vaishnava aparadha, or offenses at the lotus feet of a Vaishnava. Here the Lord clearly says that although Hiranyakashipu had received benedictions from Lord Brahma, these benedictions would be null and void as soon as he committed an offense at the lotus feet of Prahlad Maharaj, his own son. A Vaishnava like Prahlad Maharaj is described herein as nirvaira, having no enemies. Elsewhere in Srimad Bhagavatam 3.25-21 it is said, Ajata Shatrava Shanta Sadhava Sadhu Bhushana. A devotee has no enemies, he is peaceful, he abides by the scriptures, and all his characteristics are sublime. A devotee does not create enmity with anyone, but if someone becomes his enemy, that person will be vanquished by the Supreme Personality of Godhead despite whatever benedictions he may have received from other sources. Hiranyakashipu was certainly enjoying the fruitful results of his austerities. But here, the Lord says that as soon as he committed an offense at the lotus feet of Prahlad Maharaj, he would be ruined. One's longevity, opulence, beauty, education, and whatever else one may possess, as a result of pious activities, cannot protect one if one commits an offense at the lotus feet of a Vaishnava. Despite whatever one possesses, if one offends the lotus feet of a Vaishnava, he will be vanquished. プラブパーダによる解説です。すべての罪深い活動の中で純粋な献身者、すなわちバイシュナバに対する侮辱は最も罪が重い。バイシュナバの蓮華の足への侮辱は非常に破壊的なので、シュリー・チャイタニア・マハープラブはその悪事を庭に入り多くの植物や木々を根こそぎにするという大破壊を起こす気の狂った象に例えていらっしゃる。バラモンやバイシュナバの蓮華の足に侮辱を犯すと、その侮辱はその人自身のすべての吉祥な活動を根こそぎにする。故にバイシュナバ・アパラーダ、つまりバイシュナバの蓮華の足に侮辱を犯すことを注意深く警戒しなければならない。ここで主はヒラニヤカシプや主ブラフマーから祝福をもらっているが、これらの祝福は自分自身の息子プラフラーダ・マハーラージャの蓮華の足への侮辱を犯すや否や、すべて無効になって何の役にも立たなくなるとはっきりおっしゃっている。プラフラーダ・マハーラージャのようなバイシュナバはニルバイラ、つまり敵がいないと表現されている。シュリーマット・バーガバタンの他の古書でも3巻25章21節、献身者には敵がいなくて平和で宗教文献の教えを守り、その特徴は崇高であると言われている。献身者は誰にも敵意を持たないが、誰かが献身者の敵になれば、その敵がその他の源からどんな祝福をもらっていても至上人格主神によって滅ぼされる。ヒラニヤカシプは確かに苦行の果実としての結果を楽しんでいたが、ここで主はプラフラーダ・マハーラージャの蓮華の足への侮辱を犯すや否や破滅させられることになるとおっしゃっている。長い寿命、豊かさ、美しさ、教育、
その他たくさんの良いことを敬虔な活動の結果として所有していても、バイシュナバの蓮華の足に侮辱を犯すと、それらの敬虔な活動の結果によって守られることはない。何を所有していてもバイシュナバの蓮華の足を侮辱すれば必ず滅びる。解説の終わりです。Omagyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Milatam Dina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manopishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Guru Shri Yuta Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvetam Sagatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhuvya Evacha Patitanam Bhavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gaur Premanande Hari Hari Bo. One of Chaitanya Mahaprabhu's chief disciples, チェイタニア・マハプブーのその最も主要な弟子の中で Raghunath Bhatta Goswami, ラグナタ・バッタ・ゴスワミという人がいました。 had a vow in life that he would not, 誓いを立てたんですけれども、 he didn't care what the activities of the Vaishnava was. そのバイシュナバがどんな行動をしてた活動をしたとしても、 If they were chanting Hare Krishna, he considered they're a Vaishnava and therefore I will not offend them. もしその人がハレクシナをチャンティングしていたら、唱えていたら、その人もバイシュナバであるから決して冒涜を犯さないと、そういうふうに誓ったんですね。 Not even that he wouldn't offend them, he wouldn't criticize them in any way. でそうやってその冒涜を犯さないばかりか、悪口も言わないと。 As Prabhupada points out, when one's preaching Krishna consciousness, sometimes one has to point out obvious faults. でプリーチングをする上でね、その他の人の悪いところをご指摘しなきゃならないこともありますと、パラパタおっしゃいました。 But one has to be really careful not to then use that as an excuse to exercise the envy within one's heart to criticize others. それは自分の心の中にあるその他の人に対するその妬み心というものをより増長させるためのその手段にするようなふうに使ってはいけない。 The Smriti Shastra says that if one is not happy when one sees a Vaishnava, this is an offense. シムリティ・シャストラの中には、もしそのディボーティーを見て幸せ、ハッピーにならなければ、それはそれだけでももう非常に無礼なことだ。 Of course, the Shastra also says that one may avoid Vaishnavas that are of low or questionable character. でもちろんそのシャストラの中には、そのあまり質を持ってないバイシュナバのことはこう避けてもいいというふうには書かれています。 You can respect them from a distance. でそういう人は遠くから尊敬すればいいんだ。 It's not that you have to spend a lot of time with them. でそういう人とね、一緒に長い時間を過ごす必要はありません。 Because it's an important principle, or the most important principle for advancement in Krishna consciousness is sadhu sangha.
でクリシュナ意識の中で素早いその発展を遂げる最も大切なことというのがサドゥサンガです。But there are different levels of sadhus. サドゥにもいろいろなレベルがあるんですね。And even Rupa Goswami makes a point to distinguish in the Upadeshamrita that we should associate with them in various ways. ルーパゴスワミもウパデシャムリタの中でさまざまな段階にある大師なのでどういうふうな交際をしていくかということを書かれています。Krishneti yasya kiritam manasa adriyeta dikshasti chet pranati bhishta bhajantamisham shushushaya bhajana vidnamananyamanya Nindari Shunya Hridamipsita Sangalvabhya. In this verse from the Upadeshamrita, number 5, he names 3 levels of Vaishnavas. そのウパデシャムリタの中でその第 5節のところですね。そこでその 3種類のバイシュナバがいるというふうに言っています。The first level is anyone who says Hare Krishna. でその最初の段階のバイシュナバというのはハレクシナとこう言う人ね。Prabhu kahe jarmukhe shuni ek bar. Chaitanya Charitamrita Prabhu kahe. The Lord says, jarmukhe shuni ek bar. If one time I hear somebody say Hare Krishna. でチェイタニア・チャラタムリタの中ではその主は誰でも一回でもそのハレクシナという名前を唱えれば Krishna Nam Shei Puja. For that person, I offer my respect. その人に私は尊敬の礼を捧げます。They're the best of all the rest of the people in the world. They can say Hare Krishna. 世界中にいる人たちの中でもその最も素晴らしい人として私は尊敬します。So that respect is there. そういう尊敬はそこにあるんですね。Based on Shastra. シャストラの中にもちゃんとそれが As Devahuti says that Tannamadeha pravanada kirtanaj yet pravanat yet kirtanad api kvachit shradho pi sadya savanaya kalpate kunak punas te bhagavanu darshanat and aho batashra pachato gariyanya jiva grevartate namatubhyam te pustapaste juhuvu sasna arya brahmanachur nama grananti ete. In these 2 verses she establishes that anyone even from a position of from the lowest position of material birth デバフティはこの2つの説の中でこの物質世界でもって一番その最下位の段階で生まれた人であったとしても who says Hare Krishna ハレクシナを唱えれば is known to have already performed great Vedic sacrifices. その人はすでにその素晴らしいベーダの儀式を行った人というふうにして知られます。Gone to holy places. そしてそのすべての聖地にも訪れた人だと。And such a person can overcome the bad karma of the past でそのような人は過去の悪いカルマを乗り越えることもできます。by the quality of their chanting Hare Krishna. それはハレクシナを唱えるその質によってですね。So much so that such a person who chants Hare Krishna そのような人がハレクシナを唱えれば is considered eligible to perform Vedic sacrifices. Means that their low-born status has changed. Their prarabdha karma has been eliminated. プラブラッタカルマというその生まれながらに持っているカルマ、それがもうなくなったということで儀式をすることさえもできます。And then Rupa Goswami gives the second level, which is someone who's initiated. でルパゴスワミがくださっているその2番目の段階というのは入門を受けたバイシナバです。For such a person, one should take the trouble to offer obeisances. First level, one should offer obeisances in the mind. Second, one should give bodily obeisances. 最初の段階にディボーティーにはその頭の中で尊敬の礼を捧げる。で2番目の段階にいる人は自分の体を使ってその人にオベイセンスをする、礼をする。And the third level of Vaishnav, Rupa Goswami says, Nindari Shunya. It's the person's heart is free from the propensity to criticize others. 3つ目の段階にいるバイシナバというのはその人の心の中には他の人のその悪口を言うというそういう傾向がない、そういうディボティのことを言います。One, he says, should try to get the association of such a person. そういうような人との交際を求めなければいけない。Should render service and try to listen and give one's life.
そしてそういう人に仕えて自分の一生をそういう人のために使うようにしていかなきゃいけない。So Chaitanya Mahaprabhu was asked once, who is a Vaishnava? でチェイタニャ・マハプブはバイシュナバというのは一体どういう人なのかというふうに聞いたことがあります。And in one instance, he said, Asatsanga tyag e Vaishnavachar. He said a Vaishnava is somebody who avoids bad association. でその聞かれたことがありますね。でバイシュナバというのは悪い交際を避ける人だ。So he established the principle of how association is the key principle for advancing in devotional service. でその交際というのは、ディボーティーのとの交際というのは、この憲法史において高まっていく本当に一つの大切な鍵であるというふうに言っています。And on the positive side, the Shastra says again and again how one should take advantage of Vaishnavas. で、肯定的な面ではね、そのシャストラ文献の中にもそのバイシュナバとの交際を活用していかなきゃいけないというふうに言われています。One should try to get their そ association. れはそのアソシエーションをしなきゃいけない、交際をしていかなきゃいけないというふうに言われてい In ます。 fact, one should try to serve them. で、そういう人たちにも使えなきゃいけないということも言っています。In this same seventh canto, Prahlad Maharaj says, Naisam matistavarukraman grinspi shart yanarta pagamo yadartaha mahiyasam padarojobi shekam nishkinchananam na vranita yavat. That one can only advance in devotional service if one gets the dust from the feet of a pure Vaishnava. でそのバガバタムの7巻のところでプララダ・マハラージュはこのように言っています。そのバイシュナバに使えることによってそのバイシュナバの純粋なバイシュナバのその蓮華の未足の誇りを取ることによってのみあなたの精神生活が高まることができるでしょう。He says you should take a Rajobhishekam, means an abhishek, but with the dust that you get from the feet of a Kinchana Vaishnava. Kinchana means a Vaishnava doesn't have any other consideration in his or her heart except for serving the Lord. アキンチャナ・バイシュナバ、アキンチャナ・バイシュナバというのは主に仕えるというそういう望み以外何も持ってないそういう人ですね。そういう人のその未足足のところにある誇りでもって自分の体をこう水浴びさせるようにねこう覆わなきゃいけないというふうにプララダ・マハラジは言っています。And in the fifth canto, there's a similar verse spoken by Jad Bharat to Maharaj Rahugana. で、バガバタムの第5巻のところに、マハラジ・ラフガナに、何バラタだっけ？ジャッバラタ？ジャッバラタが話した言葉があります。Rahuganai tattapasanayati na chejaya nirvapanad grihadva the chandasadnaiva jalagni suryar vinamahat padarajobi shekam. He says, he lists many ways in which you can't become a pure devotee. You can't attain devotional service. でそこにはその本当に純粋な敬愛奉仕に達することができない方法で純粋な敬愛の交際に得れない方法っていうのが書かれているんですね。If you are a perfect grihasta, you follow all the rules of grihasta ashram. でもしあなたがその完全なその世帯者であって世帯者のその規則というのを全て守っていた。Or you're the perfect sannyasi, you follow all the rules of the sannyas ashram. でもしあなたがサンニャシであればサンニャシの規則を全部厳格に守ってた。Or vanaprastha でバーナプラスタも同じです、 means you can only wear tree bark. バーナプラスタっていうのは木の皮だけ切ることができる。You can live off of things that you find in the forest. で森の中で見つけることそういうものだけを食べて生活する人。Or if you go to the mountains and find a cold pond to sit in during the winter time. あるいはその山の中に行ってものすごい冷たい湖の中でそこに座ってね瞑想する。Or during the summer you go to the Thar desert near Pakistan and you sit with the hot fire around you. あるいはこのパキスタンのタール砂漠の中でその周りに火がついてるね火の中で座って瞑想する。That, all these things will not bring you to bhakti. でそういうことをすべてしたとしてもあなたにバクティがもたらされることはありません。He said, without vinavahat padarajopishekam, unless you find a great soul. 偉大な魂を見つけて。And again, he says, Rajobhishekam, same thing. You have to take the dust from that great soul's feet and smear it on your body. 偉大な魂の未足についているその誇りを自分の体中に塗りつけることによって。This is both figurative and literal.
でそれはそういう比喩でもあるし、実際にそういうことをやってもいいんですね。Figuratively, it means that one should render service by hearing from such a person and also doing a bodily service, doing some menial service. でもちろんそういう人たちに仕えたり、あるいはもう本当に下働きのようにね、そういう人たちに体でもっていろいろ使える。Like Srila Ishvara Puri served his spiritual master, Srila Madhavendra Puri, by doing menial service. イシバラ・プーリーは自分のスピリチュアルマスターであるマダベンダ・プーリーに本当にもう下働きのようにこう謙虚に仕えた。Before he left this world, Madhavendra Puri displayed the pastime of being an invalid. でマダベンダ・プーリーは亡くなる前に自分がもう動けなくなる状態であるっていうそういう活動リーダーみたいなのをね示したんですね。And as his disciple and servant, then Srila Ishvara Puri took care of all the bodily needs that his spiritual master was unable to do. でイシバラ・プーリーはもう自分のスピリチュアルマスターが自分では何も体のことを面倒見ることが、テイクケアすることができなかった。彼はそういう意味でもう全ての肉体的なやらなきゃいけないことを全部スピリチュアルマスターのためにやったわけです。When somebody's invalid, then you have to do everything for them. They have to clean them and you have to dress them. 動けない人の時にはね、その人たちをお風呂に入らせたりね、いろんなことをやらなきゃいけないですね。体を清潔にしたり。And he received, did Srila Ishvara Puri, blessings from Madhavendra Puri. で、それでイシバラ・プーリーはマダベンダ・プーリーから恩恵を授かりました。And so great were those blessings that Srila Ishvara Puri was able to serve Lord Chaitanya as his spiritual master. そしてその恩恵でもって彼はチェイタニア・マハプブーに仕えることができるようになりました。So this is the way in which one has to receive the dust, figuratively, that one does this menial service. でそれはその形の上でね、純粋な敬愛者に本当にこの心から下男のように使える、しもべのように使える。And in the Sri Chaitanya Charitamrita, Kalidas shows the literal way in which one has to take the dust. でチェイタニア・チャリタムリタの中では直接どういうふうにね使えるかということについてチェイタニア・チャリタムリタの中で書かれていました。Kalidas was a great Vaishnava. カリダスは非常に偉大なバイシナバでした。And his goal in life was to take the dust from the feet of every Vaishnava in Bengal. で彼の人生の目的っていうのはベンガリにいる全てのバイシナバの足のね埃を取ることでした。And also to take the remnants of their food. そして彼らの食べ物の残り物を食べることでした。So that was what his occupation in life was. That's his job. それが彼の人生の職業だったんですね。He worked very hard at it every day. 毎日それを一生懸命やってた。For instance, as an example of how he conducted himself every day. 例えば一日ね、彼はどういうことをしたかというと、 One day he went to the house of Jadu Thakur. ある日ジャドゥタクーラの家に行きました。 And he brought him nice ripe mangoes. すごい美味しいね完熟したマンゴーを持ってったんですね。 He came into the house of Jadu Thakur and his wife. ジャドゥタクーラと奥さんの家に入っていきました。 He offered his ベー obeisances. スに水をして He offered them the mangoes. マンゴーをあげました。 And he said, I have two requests. 私はね、2つだけあなたにお願いがあります。 One is that you put your lotus feet on my head. 1つはあなたのレンゲのみそこを私の頭の上に置いてください。 And the second is that you please eat these mangoes and then give me the remnants. 2つ目はこのマンゴーをどうぞ食べて残り物を私にください。 Jadu Thakur said, "You're a great soul. I am nothing. I can't do these things." ジャドゥタクーラはね、あなたはこんなに偉大な人だと、私はそんなことはあなたに対してできませんと言ったんですね。So Kalidas left the mangoes and he went outside and he hid in the bushes. カリダスはそこでマンゴーを彼らにあげて、そして外に出て行って草の陰に隠れていました。Jadu Thakur's wife prepared the mangoes and brought them to her husband. でジャドゥタクーラの奥さんがマンゴーをちゃんと切って
旦那さんに持ってったんですね。 In his mind, he offered them to the Supreme そ Personality し of て Godhead. ザクラは頭の中でそのマンゴーを最高人格出身に捧げました。 And he and his wife ate those mangoes, そして彼と奥さんがそのマンゴーを食べたんですね。 leaving only the pit and the そこに skin. 残ってたのは皮とその種だけです。 And Jadar Thakur's wife took the mangoes, remnants outside, and threw them into the ditch. それでザクラの奥さんがその皮と種をね、その穴のところにこう放り投げたと。 In those times, there was a little pit outside the house where you throw all the organic matter. でその頃はね、そのオーガニックのものは、有機のものは食べた後のいろんなカスですね、そういうものを捨てる穴が庭にあったわけです。 There was no plastic. プラスチックもなかったし、 It's only clay and leaves and all things that would biodegrade. その粘土とかそのちゃんともう破壊される、自然によって破壊されるそういうものしか使ってなかったから。 So that's where Kalidas hid. でそこにカリダスが隠れてたわけです。 And when he saw the mango remnants, he came out from hiding. でマンゴーの残り物がそこに捨てられるやいなや、彼はその自分が隠れた場所からバーッとこう出てきたわけ。 And he took those and he considered it the greatest nectar. で彼がその残り物がね、もう本当に素晴らしい、最も素晴らしいネクターだと思って。 Because he had so much faith in Vaishnavas. でそれは彼はバイシャルマに対してものすごいその信頼を置いていたからです。 And he licked and sucked those remnants. その残り物を舐め回してね、食べたわけです。 Later on, Chaitanya Mahaprabhu gave him a benediction that he didn't give anybody else. でその後にチェイタニア・マハプブーは他の人にあげたことのない恩恵というのをそのカリダスにあげました。 Every day when he'd go into the temple, at Lord Jagannath's temple, で毎日チェイタニア・マハプブーはジャガナタのお寺に行くんですけれども、 Mahaprabhu would wash his lotus feet outside the temple in the designated place. マハプブーはその決められたところでお寺の外でね、足を洗います。お寺に入る前にね。 But he had forbid anyone to take that water. でもその水は誰もその飲んではいけないというふうに言いました。 But one day, while he was washing his lotus で feet, もある日、その彼がその足を洗っているところに Kalidas came from behind, そして後ろからこうついてきたんですね。 and he held out his hand to catch the water coming from Mahaprabhu's feet. でマハプブの足からこう垂れ流れるその水を手ですくいました。 It was Charnamrit. チャラナ向いたら。 And so he took it like this once, でそれをそうやっていっぺんでわー Twice? 1回、2回、3回と飲ん Three だわけですね。 and then Mahaprabhu turned around and said, "Enough." でマハプブがそれを振り返ってもうそれで十分だ。 And Kaviraj Goswami writes that Mahaprabhu allowed Kalidas this special mercy because he knew that Kalidas had unlimited faith in Vaishnavas. でそのカビラジゴスワミはチェタニア・チャラタミンタの中でマハプブが彼にそれを許したのはそのカリダスがバイシナバに対してものすごいそういう強い信念を持っていたからだというふうに書いています。 So Kaviraj Goswami says everyone should take advantage of these three substances that are very powerful. でカビラジゴスワミはその3つのことをねみんな誰もがやらなきゃいけないというふうに言っています。 One is the dust of the lotus feet of pure devotees. 純粋な敬愛者の見足のその誇り。 Another is the water that has washed their lotus feet. もう一つはその足を洗った水。 And the third is the remnants of their food. で3つ目は彼らが食べた残り物。 When we get the prasadam from the Supreme Personality of Godhead, the bhoga is offered, and then we get the remnants. で最高人格主神にボガが捧げられてそれが下がってきた私たちがプサーダムをいただきますよね。 This is called Mahaprasad. それはマハプサーダムと言います。 Not just prasad, but ただのプサーダムではなくてマハプサーダムと言います。 And then if a Vaishnav, pure Vaishnav, then just takes the Mahaprasadam, then the remnants that he leaves is called Mahaprasadam. そしてそのマハプサーダムが純粋な敬愛者が食べてその人が残したものを食べるその残り物というのはマハプサーダムと言います。 So Kaviraj Goswami says one should take advantage of these very powerful substances. でカビラジゴスワミはそういうものすごく力のある、ね、ものというものを
ちゃんと利用して食べていかなきゃいけないと。 And there's stories in the Chaitanya Mangal about Lord Shiva Lord Narada Muni trying to get the remnants of Lord Narayan, and then Lord Shiva trying to get Mahaprasadam from Narada Muni. もう一回。 It just Narada Muni got some Mahaprasadam from Lord Narayan. でナラダムニはナラヤンからそのマハプサーダムをいただきました。 But he did so in a very sneaky way by asking Lakshmi Devi to give it. でもそれはそのラクシミデービーからこうもらえるようにこう策略したわけですね。 And then later on, Lord Shiva, when he heard that Narada had got this, he said, "You didn't save any for me?" でシヴァがナラダがそれをもらったということを聞いたときに、私には何も取っておいてくれなかったのかって言って。 But he had a tiny piece of that Mahaprasadam left. でもほんの小さなそのマハプシャーダムが残っていました。 And when Lord Shiva took that, he went crazy and started dancing in such a way that he might have destroyed the whole universe. そのもうほんのわずかなプシャーダムを取った時食べた時にエクスタシーになってダンスを始めて、もう宇宙上を壊すばかりのその勢いでね踊り始めました。 And Parvati, his wife, came to break him out of his trance because she saw that the universe was getting shaken up. でシヴァの奥さんであるパラバティがそこに来てね、その彼があまりに激しく踊っているのでね、この宇宙中がこう揺れ動いていると、それを止めに来たんですね。 And then she asked him, "Why are you dancing like this? It's not the time to destroy the universe." なんでこんな風に口がのように踊ってるのか、今はね、その宇宙を壊す破壊する時期じゃないじゃないですかと言ったんですね。 And she told him that he told her that he had the story of how he had gotten his Mahaprasadam. でその自分はこのマハプサーダムを少しもらったというその話を彼女にしたわけです。 And she said, "You didn't save any for me?" それ彼女に私には何も残してくれなかったの? He said, "This is a very rare thing. It's only for special people. Women, they can't have it." これはすごいスペシャルなものでね、女性なんかとてもじゃないけどこうもらえるものではない。 And Parvati became so angry, and she made these prayers, and because of that, she had a vision of Chaitanya Mahaprabhu. でパラバティはそこでもってものすごく怒りまくってでそのためにそのチェイタニア・マハプラブーのその姿がビジョンがこう出てきたんですね。 And she prayed to him that when you come in Kali Yuga, you make sure everybody gets Mahaprasadam, whether they're from whatever caste they're from, whatever body they're in, even the dogs they should be able to get. であなたがカリユガに現れる時にはね、どんな人がその人が女性であっても、その犬を食べる人であっても、最学級のそういう段階にある人であっても、すべての人があなたのマハプサーダムがもらえるようにしてくださいと。 So the Shastra goes into detail about the importance of worshiping Vaishnavas and the remnants of their food and the dust from their feet. ですからそのシャストラの中にはバイシナバに仕えて彼のその御足の誇りをもらい、残り物を食べ、そしてその足払った水を飲むということの大切さということが書かれています。 So today's verses give the opposite side. で今日の説はその反対のことが書かれていますね。 What if you offend a Vaishnava? バイシナバをバイシナバに対して冒涜を犯したらどうでしょうか。 Or you offend the dust from the feet of the Vaishnava? あるいはバイシナバの足の誇りに対して無礼を犯したらどうなるんでしょうか。 This dust is called the dhulis. その誇りというのはドゥリーというんですね。 And the dhulis, they're actually the personified. There's the personified foot dust of the Vaishnavas. でドゥリーというのはそのバイシナバが権限化してバイシナバがその擬人化した形なんですね。 And if you offend the dust of the feet of Vaishnavas, you may offend the Vaishnava and the Vaishnava will forgive you, but the dhulis may not. だからバイシナバに冒涜を犯してもバイシナバは許してくれるかもしれない。しかしそのバイシナバの未足の誇りに冒涜を犯せば決して許されることはありません。 So if one doesn't do anything else except not offend Vaishnavas, one can be successful in devotional で service. 敬愛本書でもってね、そのバイシナバに冒涜を犯さないということだけを一生懸命守っていったら、あなたはその中で
感性を遂げることができるでしょう。 But Chaitanya Mahaprabhu made very specific point that one should not offend Vaishnavas. でチェイタニア・マハプラブは絶対にバイシュナバに無礼を犯してはならないというね、 He said, ことを特別なことを言いました。 Jadi Vaishnav aparad uti hati mata upadeva chinde tar shuki jaya pata. He said, Jadi, if one offends a Vaishnava, if one makes Vaishnava aparadha, もしバイシュナバ・アパラドを犯してしまったならば、 Jadi Vaishnava aparadha utim hati mata. He called this the hati mata. それをハティマタと呼んでいます。 This means the mad elephant offense. それはキチガイ像のオフェンス、キチ Yes. ガイ像の冒涜と言われています。 Elephants shouldn't go in the garden で象はね、やっぱりその畑とか庭に入ってはいけませんよね。 because even just walking around, they'll wreck your whole という garden. のはもう大きいもんですからね、その庭に入ったり畑に入ったりするだけでもうそれを全部ダメにしてしまう。 Even when they're gentle, they'll ruin your たと garden. えそう入ったとしてもダメにしてしまいますね。 What to speak of they become angry? でところが彼がその象がね、その I've seen 怒ったらどうなるでしょうか。 I've seen videos of elephants becoming angry. 象がね、その怒り狂ってるそういう私は映像を見たことがあります。 They pick up cars and just start throwing them 車 around. をね、もう持ち上げてそれをそこら中にこう They can smash whole towns. で街中を壊してしまうこともあります。 They become disturbed, angry, and they go through and they'll just flatten the whole town. でそうやってもう本当に怒り狂うともう街を全部ね破壊してしまうことができるほどの力があるわけです。 So Mahaprabhu used this analogy for emphasis でマハプルはこの例を使ってその点を強調しているわけです。 because he was giving the metaphor of a garden. でそこでその庭というね、まあ比喩をしていますけれども、 as representative of the field of devotional それ service. は敬愛奉仕のその場所という意味ですよね。それをしている場所という意味ですよね。 And he said that as devotees, we're gardeners. で敬愛者というのはその庭を守っている庭師ですね。 So if you offend Vaishnavas, then it's like letting a mad elephant into your garden. でだからそのバイシュナバに冒涜を犯すということはそのキチガイ像をその庭の中に連れてくるということになります。 Upadeva chindetar shuki jaya pata. So he said that the elephant will come in and it will crush everything. 像が入ってきて全てのものを潰してしまう。 And the very tender creeper of devotional service that's growing in the heart of the devotee will be killed. ディボーティーの心の中に成長している本当にまだ柔らかい新芽ですね。それが全てダメになってしまう。 So Vaishnavism means to worship Vaishnavas. でバイシュナビズム、バイシュナバ主義というのはバイシュナバを尊敬するという意味です。 Krishna says, one who says he's my devotee is not my devotee. でもしあなたがね、私は私のディボーティーだと言ったらあなたはその人は私のディボーティーではないと。 But one who says he's the devotee of my devotee, he's my そ devotee. の人が私のディボーティーのディボーティーのディボーティーだと言ったらその人こそが私の本当の敬愛者。 And then the Chaitanya Bhagavat, the author Vrindavan Das Thakur says, でチェイタニア・バガバタの中でベンダベンダ・サクラを書いています。 if one is a devotee of Lord Narayan, もしその人がナラヤンの、ディボーティーであったら maybe he'll attain success. もしかしたら成功を収めることができるかもしれない。 But if one is a devotee of Lord Narayan, there's no しか question しナラヤナの he'll definitely ディボ have ーティーの success デ in ィボーティー devotional service. であったらもうその人が成功を収めるのはもう疑い余地もありません。 So now we'll take a few reflections or questions. Yes. そのバイシュナバに使える、純粋なバイシュナバには使えるっていうのが最初にありましたけど、何かその純粋なバイシュナバへの奉仕というものの中でこれがベストな奉仕だっていうのがあるんですか？ So you said you have to serve the pure devotees, but is there the best way to serve in that service? Is there a best way to serve? What is there a best way to serve pure devotees? There's many, many services. Mm-hmm. Well, service means to find out
what a person likes and wants. で奉仕というのは使えるということはね、その相手の人が一体何を望んでいるか、何が欲しいのかということをちゃんと見極めるということですね。If a devotee asks you, please bring me a glass of water, でもしそのディボーティーがね、お水を持ってきてくださいと言ったら、and then you think, let me do one better, I'll bring a glass of milk. でもまあそれ水と言われたけれども、本当に牛乳の方がいいんじゃないかと。水も牛乳を持ってきたとしますよね。This is not really. It's not. Well, it's not good service. それはいい奉仕とは言えません。Of course, on the other hand, if you know the Vaishnava well enough, and the Vaishnava says, "I want a glass of water," でも本当にその相手のバイシナバのことを本当によく知ってる人がねいて、でそのバイシナバが水を持ってきてくれと言った。but you happen to know for a fact that he's just being humble and he really wants milk. でもそのバイシナバは本当はねミルクが欲しかったんだけれども、その人はものすごく謙虚でつつましいために水って言ったっていうことが分かれば。And then you bring milk just at the temperature you know that the person likes. その相手の人がもうその大好きなねその温度のミルクをね持ってってあげる。This is a first class service. それがファーストクラスのサービスですね。So one has, for serving anybody, one should find out what the person likes. だから誰に使えるにしても、その相手の人が一体どういうものが好きなのかということをまず知らなきゃいけない。Like most Vaishnavas, they have, Vaishnavas are described as being oceans of compassion. バイシナバというのはその同情心があふれている同情心の大会として知られています。Satydev Prabhu has to go give his China class. チャイニーズのクラスに。Hare Krishna. Thank you, Vash. Wonderful class. Thanks. Thanks, Satya. See you in a little bit. What was I saying? What were you saying? Something about the ocean. Huh? Oh yeah. So the Vaishnavas are always thinking how to expand the Sankirtan movement. バイシナバというのはいつもね、このサンキルタン運動をどうやったら大きくできるかということを考えています。And it's not possible to do it alone. それを一人でやることはできない。So just as Rupa Goswami is praying, when he's chanting, then he can have many tongues and many ears. でルパゴスワミがそのチャンティングをしているときにね、自分にはもっとたくさんの舌があってね、チャンティングすることができたらなっていうふうに祈ってましたよね。The devotees of Lord Chaitanya are thinking, please, if I could have first-class people to come and help me spread the Sankirtan チェタ movement. ニア・マハプブのそのディボーティーたちも素晴らしい敬愛者がたくさん来て、このチェタニア・マハプブのこの運動をね、どうやってたくさん広めていくことができるかということをいつも考えています。They become like the extra tongues and arms and legs to help that person でそう spread い the うディ Krishna ボーティー conscious は movement. その運動を広めていく上で、そのエクストラの舌になったり手になったり足になったりして、ますますこう大きく広めていくことができるようになるからです。My godbrother Guru Kripa told me that when he had just joined the Krishna consciousness movement, he heard there was an opportunity to go to India to be with Prabhupada. で私のゴッドブラザーのブルクリーパさんという人がいるんですけれども、彼が最初にこの運動に参加した時にそのインドに、ね、行くそういう機会があったんですね。And so, against all odds, he was able to collect money for a ticket and go to India to be with Prabhupada. でそのプラブパと一緒になるためにインドに行く機会のためにその何とかしてこのお金を集めてそのいろんなことがあったんですけれども、行けるようになった。And at that time, there were not that many devotees there with Prabhupada. でプラブパだとインドに一緒にいたディボーティーはその頃はあんまりいなかったんです。So you could go in and sit with Prabhupada in his room for darshan in the evenings. だからそのインドに行ったらプラブパダの部屋にね一緒にいて毎日こうダルシャンを受けることができた。You could get some service, like putting the chandan on his チャン forehead. ダナをねプラブパダの額につけたりするそういう奉仕もすることができた。And he was a brahmachari then, Guru Kripa, and he was very eager to get service. でグルクリッパさんはその時にブラマチャーリーだったんですからだったのでもういろんな形でそう使いたいと思ってたわけです。 So he was coming to all the darshans. で
でそうやってそのダルシャンに毎日こう出席してた。 And anywhere Prabhupada went, he would go. でプラブパートが行くところにはどこでもついてた。 And he tried to do any kind of service he could で get. どんな奉仕もねやりたいと思っていろいろやった。 But he said, Prabhupada never acknowledged me. しかしプラブパート一回もそれを認めてくれなかった。 He didn't talk to me. 私も話しかけてもくれ He なかった。 barely looked at me. 私も私の方をね見てくれることもなかった。 And then Guru Kripa got a chance to go with a few other devotees on Sankirtan down to South India. である日そのグループルカが南インドの方にね他のディボーティーたちとサンキュータンに行く機会が与えられました。 It was groundbreaking. No ISKCON devotee had been there yet. でそこはまだねそのイスコンのディボーティーが行ったところもない場所だったんですね。 They went to Coimbatore, way down south, コインバトラっていうその南の方に行ったんです。 and a few other places. で他のところも行きましたけれども、 And they preached, でそこでもってプリーチングをしたわけです。 and they got in the newspaper. でそこで彼らの活動が新聞に載ったんですね。 Look, here's these white こう Vaishnavas いうね preaching in 白 South 人の India. バイシナバがね南インドでこうやって布教してると。 And he told me when he came back, でその帰ってきた時に Prabhupada immediately started paying attention to him, もう直ちにね彼の方にその注意を向けた。 speaking to him. で彼に話しかけ He て。 said, then he said, now I understood this is what service meant. でその時に初めてねその彼がその奉仕というものはどういうものかということが分かったと。 You can do some service to fold dhotis and bring things. でもちろんその料亭を畳んだりね食べ物を持ってきたりする奉仕もすることができる。 But Prabhupada always emphasized the going out and preaching. でもプラブパートが強調したのはいつもねちゃんとそのプリーチングをしなさいということを強調して Prabhupada おっしゃ writes っていました。 in the Adi Lila of the Chaitanya ニュ Charitamrita ーチャータプリタのアリディラの中でプラブパートがこうおっしゃっています。 how in the absence of one's physical absence of one's spiritual master, the instruction should become one's life and soul. でそのもしねその自分のスピリチュアルマスターがいなくてもその人がスピリチュアルマスターの教えそしてその指示に従うということそれがあなたの人生ので一番大切なことにならなきゃいけない。 So devotees, they listen very carefully to find out, how, what is it that the Vaishnava wants. ディボーティーっていうのはそのバイシナバが望むことは一体何であるかということをね本当に注意して聞かなきゃいけないんですね。 Of course, Vaishnavas are very merciful, so if you do anything, they remember it, they もちろん appreciate バイ it. シナバというのはそのとても慈悲深い人たちですから何をしても喜んではくださいますけれども I once was given some vitamins to take to Bhakti Vaibhav Puri Maharaj. バクティバイバーバプーリーマハラージのところにそのビタミンをね持っていくようにっていうふうに一回言われたことがあるん He で was すけど Prabhupada's godbrother, で彼はプラバパーダのゴッドブラザーです。 and I didn't know who he was. でも私はその人がどういう人か分からなかった知らなかった。 But one of my godbrothers used to bring him vitamins every year during Kartik. で私のゴッドブラザーがそのカーティックの時にその彼にいつもそのビタミンを持ってってあげてたんですね。 And he wasn't going that year. でその年にその友達が行かれなかったから So he said, you take them for me. 私に頼まれたわけです。私にそれを持ってってくださいとね。 So when I got to Vrindavan, I asked my godbrother Bhuvaneshwar, where does Bhakti Vaibhav Puri Maharaj live? でそこの私のゴッドブラザーにブンダーベンにいるそのゴッドブラザーでブバネシュワラさんっていう人がいるんですけどその人にバクティバイバーは何 Bhakti Vaibhav Puri Maharaj. バクティバイバープリマハラージはどこにいるんですかとこう聞いたわけです。 So he took me down to his place. でそこの彼の家に連れてってくれました。 And Maharaj he was old at that time. もう彼はすごく年を取ってたんです He was sitting by himself. 一人で座っていました。 So I came and I offered obeisances. そこに入っていって尊敬の礼を捧げました。 I gave him the vitamins. そしてバイタミンを差し出しました。 And he took the vitamins and put them on his head. ビタミンのね瓶をね頭の上にこう乗せたんですね。 He said, this is life. でこれこそが人 It's 生。 such appreciation. そうやってものすごく喜んでくれたわけです。 And I was only the delivery boy. で私はねそれをただ持ってきただけですよね。 So I offered my obeisance and I left. そしてそこでまた尊敬の礼を捧げてそこから出ていきました。 And later I found out he was asking for me. で後にね後で分かったんですけれどもそのマハラージが私のことを探してたんです。 And he said, this big fellow came. 大きな人がこう来た。 He brought me vitamins. 私にビタミンを持ってきてくれた。 And then he went away. もうすぐそこから出てった。 And then, so anytime I would go to see him, he'll always remember and appreciate it. いつも私がねその彼に会いに行くと
マハラジは私のことをいつも覚えててくださる。 So any sincere service that we can do for a Vaishnava is, バイシナバに対してね、私たちができるもう本当に心からするそのサービス奉仕というのは、 is actually something Krishna appreciates. それはその人だけでなくクリシュナが喜んでくださる。 Because Krishna is always trying to serve his pure devotees. でクリシュナというのは常に彼のその純粋な敬愛者に仕えようとしているわけですから。 But the pure devotee will never take anything で from も Krishna. 純粋な敬愛者というのは決してクリシュナから何かを取ることはありません。 Prabhupada's motto in life was everything for Krishna, nothing for me. プラブパータのその人生のモットーというのは、すべてのものがクリシュナのためであって、私のものは何もないと。 So it's a competition それは競争なんですね。that Krishna is trying to serve the devotees and the devotees are trying to ク serve リシュナ Krishna. はディボーティーに使えようとしている、ディボーティーはクリシュナに使えようとしている。 So if we can take something and give it to the pure devotee, then Krishna becomes pleased with us. だから私たちが何かをその敬愛者にあげたら、クリシュナは私たちの行動に対して喜んでください。 And this is the way to actually advance in でそ devotional れこそ service. がその敬愛奉仕でもって高まっていく方法です。 And thus ends today's Srimad Bhagavatam class here at New Gaya Dham. What's that? She had a question. Today we heard about criticism of Vaishnavas, and she said, what about gossiping? で今日はバイシナバに対するその悪口を言うとかね、そういうことを聞きましたけれども、じゃあゴシップ、噂話ですね。そういうことはどうなんですか？ Gossip is called gramya kata, 噂話というのはグラミアカターと言います。 the talk of the town, その町中の人が話していることですね。 and it's usually wrong. 大体はあまり正しいことではない。 And 本当のことは話してない。 there's a specific injunction in the scripture to not speak gossip. でその経典の中にもね、その噂話をしてはいけないということが書かれている場所があるんですね。 So if anyone would like a special way to advance in devotional service, 敬愛奉仕において特定な方法でこう高まっていきたいと思う人、 he or she can make a vow that I won't indulge in gossip. その人はその絶対に私は噂話をしないという誓いを立てることもできます。 And if you do that, then you'll stand out. でそれをね守っていけばね、やっぱり目立つんですよね。 In fact, somebody might become angry at you. で例えばそういうことに対して他の人がね、怒るかもしれない。 They give you some juicy gossip. でものすごくねこうジューシーなね噂話をねこう持ってくるかもしれない。 And you do not respond. でそれに対して自分何の反応も示さない。 They may think, what's wrong with you? でもどうしたのあんた一体どうなっちゃったの This is a perfectly good piece of 素 gossip. 晴らしいねゴシップ噂話なのに。 But then afterwards, they'll thank you. They'll appreciate you. 後になればね、そういう人たちもきっとあなたに感謝するようになるでしょう。 When you don't give energy to that, でそういうものにね、自分のエネルギーを与えてはいけない。 everyone benefits. その与えないことによって周りの人もその恩恵を受けるわけですね。 And one of the best ways to not engage in gossip でそのゴシップをしないということ、それに対して一番最良の方法というのは、 is to talk about Krishna, クリシュナのことを話していくことです。 even preemptively. Do that before anybody brings up any で gossip. 他の人がその噂話を持ってくる前にね、もうクリシュナの話をする。There's a lot of juicy gossip about Krishna, but it's bona fide. クリシ Bona fide ュナのクリシュナのそのジューシーなゴシップ、その噂の話っていうのはもうたくさんあるわけですよね。 Like people like stories about what happened to somebody else. でみんなね、一体他の人がいて何をやってるか、どんなことが起こったかっていうことを聞きたいって思ってます。 So there's so many interesting things that happened to Krishna. でもクリシュナのお話の中ではね、さまざまなそのいろんな面白いことが起こった話っていうのがあるんですよね。 Sometimes during Kartik in Vrindavan, ベンダーベンでそのカルティックの時期に、 every day
all the devotees who live at the ashram, we sit down together for prasadam. そのプサーダンの時にみんなそこに住んでるディボティたちが一度に集まって食べるんですね、一緒にいるんですね。 So in the morning breakfast, I sit down. Jayadvaita Maharaj would be on my left side. でその朝食の時に座るとジャヤドゥタマハラジが私のその左側に座る。 So then he says, "Did you hear? 聞きました？ Hear what happened?" 何が起こったか聞いた？ I said, "No, what happened?" He どう goes, したんですか？ "Pretty heavy." 大変なことらしいですよ。 I said, "What? What? 何が起こったんですか？ Somebody was killed? What 誰 happened?" かが殺された。どうしたんですか？ He goes, "Yeah, somebody was killed." 誰かが殺されたんです。 Who? What? 誰がどこでどうして？ Krishna killed a big snake. クリシュナがね、大きな蛇を殺したんですよ。 All his friends walked in the mouth. でそのクリシュナの友達がみんなその蛇の口の中に入っていったんです、ね。 Krishna walked in after him. でクリシュナもそこに続いて入って。 He killed the snake. そしてそこで蛇を殺した。 He brought the boys back to そ life. してその蛇に飲まれた子供たちも全部助け Can you believe it? そんなこと信じられます？ And then we realize that this is what devotees do. Machita makata prana bodhayanta parasparam katayantaschamam nitya tushyanti cha ramati cha. They're always gossiping about Krishna. そういうディボティがするっていうのはそういうことなんですね。クリシュナの噂話をいつもするということです。 And then tushyanti cha ramati cha. From that they get happiness. They feel raman. They feel pleasure and satisfaction. その話をすることによって喜びも生まれてくるし、心も満足します。 But mundane gossip is the opposite. しかし俗的なその噂話というのは反対の結果になってい So Rupa Goswami gives us this option. る。ルパゴスワミは私たちにそういうそのオプションをくれてるんですね。 It's a little form you get when you become a devotee. ディボティになるとその一つのそのフォームをもらう。 And there's different boxes there you can check. でそこにいろいろなことが書いてあってね、これやりますやらないとか、そこに四角いこうボックスがありますね。 So if you want the super high class devotional それ service, でその中でもう本当にスーパーハイクラスのね券星が欲しい人、 you can check そこにチェックを all the boxes. でそこにあるボックスの中に全部チェックをすることができる。 So one of those boxes says, I will not speak gossip. でその中の一つに私はゴシップをしません、噂話をしません。 And you take your pen, 自分でペンを持ってきて and your hand is shaking like this. Come on, you can do it. できます。 And once that box is checked, then your life, you can become peaceful. It's like, no, で don't そ do の that. ボックスがちゃんとチェックが入れば、あなたの人生もね、ものすごくこう落ち着いて平穏なものになるでしょう。 And you'll notice the devotees that have checked the box. そしてそのボックスをちゃんとその印をつけたそのディボーティーというのもちゃんと見えるようになるでしょう。 People say, what's wrong with him? あの人ってどうしちゃったの？ He doesn't like gossip. ゴシップしてないよ。噂してないよ。 No, he checked the box. いや彼はその印をつけたから。 So we can become angry about gossip. でそのゴシップ人がね噂をしていることに対して自分がそれ怒ったりすることもできる。 But the most powerful force is that you just don't do it yourself. でも一番そのね効果的なのはやっぱり自分がその噂話をしないということです。 That's a much louder teaching that その people 方 get. がより大きく人にそのことを伝えることができる。 Thus ends today's Srimad Bhagavatam class here at Nugayadam, presided over by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada and the most beautiful Shri Shri Radha Govinda Ji and Shri Shri Nitai Gaura Sundar, Jagannath Baladev Subhadra, and all the exalted devotees of Shri Nugayadam. Gaur Premanande! Nitai Gaura Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Nitai Gaura Hari Bo. Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Armarman, Natari Armarman,
Nachari Armarman, Nachari Armarman, hey, Nachari Armarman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 .